Ano, ma'am? Magdali ko, ma'am. Ay, ato. Ikaw na nagpa-book, ma'am? Magdali, ma'am. Uy, ambisyosa ka, ti. Nalakan lagi ka, ma'am. Shh. Bye. Ay, thank you, Lord. Mag-careful sa area, or nuno magdagandagan. Wow! What? Bakit hindi? Wow! Thank you, Lord! Welcome aboard! Alam, gusto na ako magligo, te! Paligo na. Gusto na ako magligo here! Labot na sila. Tara sila, Madam! Heads up! May, mahadlok ko do. Mahadlok ba ko do? Hala ko, Kuma ba? Ah! Ato, apa? Oh, kabi na kusod. Oh! Hindi ko alam ganun naglakad. Okay, hagbang ka na mo, te. Dili. Ay naman na tao dito sa gilid.